Well, I heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. And she tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. From your lips, she drew the hallelujah, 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 baby. I have been here before, seen this room, and I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. Yes, I have seen your flesh on the marble arch, but love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah, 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 when you let me know what's really going on below. But now you never show that to me, do you? But remember when I moved in you, and the holy dove was moving too, and maybe there's a God above, but all I have ever learned from love was how to shoot
somebody who outdrew ya. And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a cold. Io ti sono molto grato Elisa, perché questa trasmissione non è facile. Elisa ha scelto di interpretare delle canzoni bellissime, portando parole importanti di canzoni importanti, di autori fondamentali, ma quello che è la scommessa vinta grazie al tuo talento, alla tua bravura, alla tua sensibilità, è che le canzoni, la musica, come la poesia del resto, può essere un riscatto, il riscatto perfetto anche per storie come quelle che abbiamo ascoltato. E non c'era altro modo per raccontare il colore, l'uno e l'altro colore delle cose che sono intorno a noi, che affidare alla canzone, alla poesia e a una voce come quella di Elisa questa che è la speranza. E quindi grazie a voi, è un onore grandissimo. Poi ti devi preparare la tua parola, dopo ne parliamo. Sì, dopo. Ci vediamo tra poco.